Jadi ini merupakan alat mesin penumbuk terasi. Jadi ini menggantikan proses penumbukan yang semulanya manual, yaitu dengan tenaga manusia, ini sudah digantikan dengan tenaga mesin, yaitu motor listrik. Untuk efektivitasnya sendiri, untuk efisiensi alat itu mencapai 96%. Jadi melebihi efisiensi pada penumbukan secara manual, yaitu dengan tenaga manusia tadi. Jadi ini efisiensinya lebih tinggi dibandingkan dengan menggunakan tenaga manusia. Satu kali proses penumbukan ini mampu menumbuk bahan sebanyak 2 kg. Jadi untuk kapasitasnya sendiri itu mencapai 5 kg pada proses penumbukan awal dan 3,5 kg pada proses penumbukan akhir untuk dicetak. Bahan baku terasi sendiri itu menggunakan murni udang rebon. Bahan dasar pembuatan terasi ada yang campuran ikan kecil, ada yang murni udang rebon. Pembuatan alat ini biayanya mencapai 4 juta, itu sudah termasuk motor listriknya. Jadi kalau dibandingkan dengan tenaga manusia, Mas, yang pertama itu yang paling mencolok yaitu tingkat kelelahan operatornya. Jadi kalau tenaga manusia kita mungkin lelah, kalau produksinya tinggi meningkat bisa diatasi oleh mesin ini. Jadi terus yang kedua yaitu biaya penumbukan. Dengan menggunakan mesin ini hanya memerlukan Rp1.200 untuk per kilogram terasi mulai awal proses hingga akhir. Tapi dengan menggunakan tenaga manusia ini kan sistemnya upah, jadi kita hitung-hitung dengan ekonomi teknik itu Rp2.000 per kilogramnya, jadi lebih hemat Rp600 per kilogram. Jadi ini alatnya murni dari ide mahasiswa Politeknik Negeri Jember dan dengan dikoordinasikan oleh pembina kami yaitu Bapak Amal Baryawan SCP MSI, dan harapannya alat ini dapat membantu masyarakat pengolah terasi, terutama masyarakat daerah Puger, agar bisa meningkatkan produktivitas pembuatan terasinya. Kita mengapa kok tetap mempertahankan proses penumbukan dari mekanisme alatnya saja sudah gaya penumbukan. Jadi kalau kita menggunakan mekanisme penggilingan daging seperti yang ada di pabrik industri besar, itu tidak bisa mempertahankan yang pertama mata udang. Nah, orang yang mengerti terasi betul akan mengerti yang pertama dilihat yaitu mata udangnya, yang kedua yaitu bau ciri khas terasi, jadi kurang timbul bau khas terasinya.